السلام عليكم لي ديزاد ومرحبا بكم في عدد جديد من حسكم بلانيت موتورز من وهران pour la 15e édition du salon de l'automobile de l'Ouest. Beaucoup de visiteurs qui m'en achouffent derrière nous, mais beaucoup d'absents aussi. Quand même, les groupes, les mahadroch lors de cette 15e édition, on cite le groupe Sova qui présente 5 marques. Hana fil Jazair, Seat, Skoda, Audi, Volkswagen et Porsche. Le groupe Diamal Kif avec Opel et Chevrolet. On a aussi Mercedes et Toyota. Et le groupe LCCom qui présente 7 marques en Algérie. Les manches hadr, la seule marque le même groupe Hadaya, c'est Kia. Alech, ils ont annoncé le boycott pour la simple raison, c'est l'indisponibilité des véhicules à exposer. ما راهوش فارغ بيان سور كاين دي مارك اللي محاضرين كيما لي مارك فرونسيز اللي محاضرين بقوه Citroën, Renault et Peugeot qui proposent son nouveau système de freinage. On a Dacia, Fiat, les marques sud-coréennes كيما Hyundai et Ssangyong et les marques chinoises. نضربوا دوره في الصالون ونشوفوا جديد. المحطة الأولى راح تكون من عند Citroën, le constructeur au double chevron C4 Picasso. Beaucoup d'originalité, surtout sur la face avant. وين نلقاو un bloc optique à double étage كما نشوفوا لهنايا avec des feux à LED qui servent de feu diurne et un bloc optique plutôt classique. Voilà, plus on a l'aide de stationnement avant. Sur le côté, on a des jantes en aluminium 17 pouces et le chromé Hadaya en sorte de C qui couvre le long des vitrages plus des vitres surteintées. Les constructeurs côté arrière, la touche l'incorporation des feux arrière au niveau de la malle. Déjà tu faut qu'il la malle, hein? Hop, on trouve rien là. Plus une caméra de recul et l'aide au stationnement arrière. À l'intérieur, le C4 Picasso reprend le flambeau avec brio. Un chili d'art au niveau du tableau de bord qui est correct, un écran tactile 7 pouces, plus un autre écran juste en haut, les commandes au volant, les constructeurs, plus un volant réglable en hauteur et en profondeur, des rangements un peu partout, une boîte de vitesse à 5 rapports. Côté arrière, on a un toit panoramique, plus des sièges coulissants pour les passagers. Sur la face avant, on a les optiques à double étage avec des feux à LED et un bloc optique de même classique. LED au stationnement avant, LED au stationnement arrière, plus une caméra de recul et je dis enfin l'originalité de la C4 Cactus, notre caméraman Salamat. Donc c'est la jante en alliage 17 pouces de la même couleur que la carrosserie et l'originalité c'est la protection des portes latérales. Beaucoup d'originalité à l'intérieur, on trouve un tableau de bord en plastique correct, on trouve aussi un écran tactile 7 pouces et un autre écran juste en face du conducteur, un écran numérique. Un seul aérateur sur le côté conducteur qui disparaît le côté le passager et aussi un airbag qui disparaît la version l'airbag positionné il a été repositionné sur le toit et aussi un toit panoramique plus une boîte automatique.
On a le C4 Cactus qui est disponible en 3 finitions, donc le fil en essence, en motorisation 1.2 VTI 82 chevaux et en diesel en une seule motorisation qui est le 1.6 EHD 92 chevaux en fil et en shine. Le C4 Picasso aussi disponible en une seule finition, en une seule motorisation plutôt et en 2 finitions. Donc le 1.6 HDI 115 chevaux en finition séduction et exclusive qui est la toute option aussi. On a la nouvelle C4 restylée disponible également en 3 finitions. Donc on a la live qui est l'entrée de gamme, la fil et la shine. Donc en 3 motorisations plutôt. Donc en essence, on a une motorisation 1.6 VTI 115 chevaux et on a la motorisation diesel donc 1.6 HDI 90 chevaux et le 1.6 EHDI 115 chevaux. Le nouveau berlingot restylé qui est disponible aussi en une seule motorisation, c'est un 1.6 HDI 92 chevaux qui est aussi disponible en 3 finitions, qui est la live, le nouveau fil XTR et le shine. لقيتها لك تحوس عليها ولا بس رانا نحوس عليها. تشري ولا؟ جينا نشوفوا. خويا ما عندك ما تشري لي بري سي ترو شير بزاف كاع. صافا شويه؟ غير الدور ما لقيتهاش ولا تحوس عليها؟ لا حبس على الجي ام سي. الجي ام سي ما كاش. ما كان جي ام سي قالوا لي سقسيت الجي ام سي قال لي ما كانش، قلت لهم مكتوب قال لي كاين واحد الفوتون هذاك شينوا. ودروك شنو عجبك ما؟ في ديك الساعه لا ما ماشي ما يعجبني الماتريال هذاك الفوتون، قلت لهم انت تبلعوا قال لك حتى دوزنا ان شاء الله. اي لا دير بالك الصالون وعجبني هذاك الشينوا زعما جاي كمل باغي نشوف شخصي لو بري تاعها قال لي بري 265 خطره جايه ان شاء الله ولا ان شاء الله. C'est pour le voir, c'est pour éventuellement pour l'acheter. Les prix sont trop chers. حاج السلام عليكم. سلام. كي راك داير؟ لاباس. غاية؟ غاية. الحمد لله. انت لاباس؟ والله يرحمك. غاية كاع. جيت تشري؟ الحمد لله. ياه. جيت تشري؟ حاجة نشوف السوق نشوف كدا الحياة شوف. صوبك باغي تشري؟ ان شاء الله اللي ربي يكتب. يعني وشنو الماركة اللي عجباتك؟ نشوف رانا نشوفوا على ربي. باين نشري خويا. ورا الدور؟ مشيت الأقصن. علاش خيرتها يعني فاش عجبك؟ تاكسيير أنا تاكسيير. تخدمني كل عام نبدل. تساعدك اللي سما كيما نقولوا ايكونوميك. تساعدني ايسونس تما على جال ليسونس ما تاكلش ليسونس. ما تاكلش ليسونس كاع النهار 40000 دور بها. شوف من بعد نشري. وراي الدور هذا واش لا ماركه كدور فيها يعني؟ بحال لا مارك بيجو اللي تعجبني انا. بيجو. علاش يعني تعجبك بيجو؟ بيجو لابياس ما تلقاش من بعدها مشكله. عجبتك اللوطو؟ واه كي دايره؟ سيارة رائعة. رائعة. Donc جديد عند رونو سي لو كابتور هدايا. À première vue, premier constat, il est reconnaissable. Il s'agit bel et bien du constructeur Renault. Sinon, الناس اللي يحبوا رونو كيشوفوه يشبهوه بزاف لا كليو 4 سوا كي نشوفوا ايمين واش ما حبش تروح هي قاعده معنا اليوم لو بلوك اوبتيك لهنا اللي يشبه كليو 4. Sinon on trouve le chromé هنايا qui encadre l'anti-brouillard et les feux à LED. Sur le côté, on a des jantes diamantées en noir, 17 pouces. On a un véhicule plus haut, une garde au sol plus élevée, comme vous pouvez le constater. On a aussi l'hnaya, madame Aïtchouf, le surteinté l'hnaya, les vitres, plus un coffre l'hnaya. دوكا tout de suite ندوم معنا مينوشا. تجي معنا مينوشا باش نشوفوا الانتيريور لداخل اسكو كاين جديد ولا ما كاش. نروحوا هاي تبعونا هاي روحي.
قولي لنا عجبك ولا ما عجبكش؟ عجبتني اللوطو وهي سيارة رائعة. على الانتيريور واذا كملنا المقارنه تاعنا مع لا كليو 4 ديجا بروميي كونستا طابلو دو بور ما يتشبهش لا كليو 4 ها سي ان طابلو دو بور اون بلاستيك عندنا ان اكرون تاكتيل لهنايا هاي ولات منوشه ما حبش دوكا تخطينا عندنا دي رونجمون لهنايا اي اوسي لا بواط اغون اللي راح تكمل عندنا في بلاصتها ان تيغوار. دائما مع لو كونستركتور رونو راح نتعرفوا على لو رونو 4 جار هدايا موديل اس يو في. راح نديروا اون كومباريزون مع لو كابتور اللي شفناه مقبل سور لا فاس افون عندنا اون انسبيراسيون من لو كابتور اي اوسي سور لو بلوك اوبتيك هنايا اون 3 دي افيك دي فو ا ليد انسبيري كيف كيف ما كليو 4. سور لو كوتي اون دي جونت اون الياج 19 بوس et on a aussi du chromé هدايا اللي نشوفوه à chaque fois عند les constructeurs qui encadrent le long des vitrages et des vitres surteintées. On a rien kif on a des feux arrière en 3D mais malheureusement le Kadjar هدايا ما راحش يكون commercialisé, il est juste ici pour une exposition. Voilà هذا on vous propose le capture اللي شفناه مقبل. غير الدور صاحبي مازال ما لقيتهاش لا شريت صاي سي بون الحمد لله. شنو شريت؟ سامبور. الله يبارك. يعني علاش خيرت لا مارك؟ الجيري عندي بياس كاينين. الله يبارك. هذه ربي يبارك فيك. عجبتك؟ مليحه شابه. واش عجبك فيها؟ 300 شبيه نقول لك زينين كاع. انت جيت تشري ولا تحوس؟ جيت نشري. وين راهي الدور واش لا مارك؟ انا راني ندور في 208 308. جيت حواس ولا بغيت تشري؟ جيت حواس نبغي ماتريال هكا نبغي نشوف لي نوف و لي موتور هكا نفيريفي هكا كجديد تشلل عينيك. جيت تشلل عينيا و ميم طون زعما ندي زانفورماسيون هكا في راسي على الماتريال توجور تكون اجور مع الماتريال. حية غاية ملفور تري بيان. إنا نشوفوا باغي نشرو. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شوية ها؟ تخاف؟ لا ما تلفتني ما والو رانا ندورو. الحاجة اللي عجبتني بيان سير الغالية. فهمتني؟ اسمها لي. كاينش كار. الحمد لله. والدراهم كاين في بلاد اللي ما كاينش دراهم في البلاد في الجزائر وين كاينين؟ هم عندنا دراهم. عجبتك مليحة؟ مليحه واه. تشريها ولا؟ تعرف صوت؟ واه نعرف. لا والو. شويه. واه كاين. اش عجبك فيها؟ الموتور. الموتور سيدة؟ مازال مسيه. كيفاش الفولون والفيتاس واه. الاسعار ماهيش في متناول كاع جميع الطبقه المتوسطه. ارخص سياره اللي هي لوغان دير 112. جينا نشوفوا الواطا ما كانش لي مارك هم ناقصين السيات فولكسفاغن مرسيدس بي ام راه كاين غير البيجو رونو والسيتروان ولي مارك تاع ازياتيك كيما الميتسوبيشي. لا ما جيتش للعينيه جيت نشري سيات ليون. قلت نشري من سيات ليون شي من لافوار ما لقيناش دوماج. السيات ليون ديزاين روبيس مشيه كل شيء مام كي تبغي تبيع مطلوبه في السوق خاطر انا نكسب شويه نعاود نبيع. وراك زعفان شويه كيما لقيتش السيات راني شويه مقلق.
208 GTI, la sportive proposée en 3 portes. الشيء اللي يلفت انتباهنا على المظهر الخارجي تاع السيارة c'est la couleur du rouge et du noir carbone. Le carbone اللي نلقاوه aussi sur les jantes alliage en 17 pouces et aussi le surteinté لهنايا sur les vitres arrière. La sportivité ne manque pas à l'intérieur où il y a des surpiqûres sur le siège, sur le tableau de bord et aussi sur le volant. Déjà, on a un petit volant, un pédalier en aluminium sport pour présenter la sportivité de cette 208 GTI. Malheureusement, la 208 GTI by Peugeot Sport ما راحش تكون commercialisée في الجزائر، راهي هنا juste pour une exposition ولأول مرة في صالون وهران. Mais عندي une autre proposition, c'est la 208 GTI by Peugeot. هاي لك. La 308 GT Line avec sa motorisation 1.6 et son THP 163 chevaux avec un prix à partir de 2 850 000. Aussi la 208 GT Line avec un prix à partir de 2 245 000 et une motorisation 1.6 HDI 92 chevaux. La 208 qui a été restylée avec beaucoup plus de générosité en matière d'équipement en option. Notamment des équipements qui n'ont pas existé sur la version précédente. On a conservé la même motorisation 1.6 HDI 92 chevaux. Pour le partenaire aussi, l'avant du véhicule a été revu et aussi les équipements, le nouveau partenaire, la nouveauté c'est qu'il contient le SMEC de 7 pouces avec aussi accès à de nouveaux équipements tels que la caméra de recul avec l'option jukebox. On a conservé aussi les mêmes motorisations précédentes, 1.6 HDI 92 chevaux et la 1.6 HDI 112 chevaux. Et bien sûr, le modèle phare de cette édition du Auto West 2015, c'est la 208 GTI avec un moteur très puissant qui dépasse les 200 chevaux. Et bien sûr, c'est un véhicule qui sera très bientôt offert à la clientèle. قلنا لكم في بداية الحصة Peugeot propose un système de freinage urbain. وشنو هو هذا لو سيستم؟ نشوفوه tout de suite. نديرو حزامة تاعنا قال لك دعوة خطيرة اون سي جامي. Donc هضرنا لكم على un système de freinage que propose Peugeot lors de cette 15e édition du salon de l'automobile Auto West. C'est le système de freinage urbain. En cas de non-intervention تاع الكوندكتور يعني الكوندكتور يكون ساهي يكون في تليفون ولا يكون يخمم في لاباي باغ اكزومبل هضره تصرى لك ميدك. Donc c'est via un détecteur qui provoque le freinage automatique, mais on a une précision. Bien sûr, donc on l'appelle l'Active City Brake. Il se situe juste à l'arrière du rétroviseur intérieur qui fonctionne entre 5 et 30 km/h. Donc il fonctionne seulement avec les véhicules et les camions, pas les personnes ou les animaux. Voilà. Et là on est en train de tournage, vous allez voir comment ça va freiner. Voilà. Et hop, c'est à peu près, on va dire 20-30 cm. 30 cm à peu près.
بهذا نكونوا لحقنا نهاية العدد تاع اليوم. نتلاقوا الاسبوع المقبل ان شاء الله نفس التوقيت نفس القناه. حاجه السلام عليكم. سلام. روح كونستركتور رونو. صح الحاج صافا لاباس. اي وي نورمال دائما من عند لو كونستركتور دو رونو. Aussi si on parle des blocs optiques plus des feux LED لهنايا. السلام عليكم. السلام عليكم لي زاد ومرحبا بكم. Les 5 marques. Le groupe Diamant. Kif qui présente Opel et. مليحة. الحمد لله. هاي اخويا. عجبك البلوطو؟ انا ربحت شويه خلوا الحاج فوت الحاج. صحيت. وانتم الله يحفظكم والله يعطيكم الصحة والله يعطيك الستر والله يحفظ لنا البلاد تكون غاية تكون لاباس ربي يعطينا الصحة ولهنا في بلادنا. دونك لا ديكوبي خلاص.